Awan ken ti parola, no agduma iti kadakkel ken kasasaad da, addaan ti gagangi nga panggep. Agserbi akas mangiwanwan asilaw, ang mangituhon iti namnama ken direksyon kadigiti agkasapulan. Ti parola ket agserbi nga umasping nga panggep, iti dakdakkel nga rukod, babaen iti panangiturong da kadigiti barko, kadigiti napeggad nga danon. Agpadang irepresentar da iti kinamanagpartuat ken kinaandor dagiti komunidad. As iti tibker nga tumakder kadigiti banbanag ken mangipaay iti lawag kadigiti panawen nga nasipnget. Ang mga simbolo iti namnama, seguridad ken kinatalged. In just a few minutes, we are about to witness another story of resilience. From the shores of Burgos, where the sea both nurtures and threatens, comes Tata Gorio, a father willing to risk everything for his son. When the harsh Amian winds keep his boat ashore, he turns to the perilous harvest of gamet. But how far can love take him against the forces of nature? Tonight, their journey takes center stage. We're yet again to showcase one of Burgos' most unique products. This has served as one of the main livelihood of Burgos and shows that people of Burgos are strong and perseverant. The biggest challenge that I encountered this year is how to achieve gamet, very realistic and expensive, and showcase it in a bigger stage like this. To represent this, our character will showcase dedication, hard work, and perseverance among Burgos sailors. Anak ko, panawen iti amyan, narigat iti agkalap, at dadakkel ti daluyon, awan ti pangalantat igatang. Bayam nga rodan, tatang. Kasanok nga ta nga itit ti dawdawaten na. Gamet! Inak agalat gamet!
ko ti may sasalok ading. Ay, magdina. Uray man pa'y nunangina, turedi ti puunanda. Anak ko, iso day to yan, kaya rapap mo ngay ayam. Nagpintas, tatang. Nalpasen iti panawen iti napigsa puloy iti angin. Mabalina ko nagsubli amapan agkalak ti ikan. Ini ako